Eh, kaka. Luluka ka. Kaka, luluka, kaka. Luluka, baliw-baliw. A few moments later. Pumas ako sa badak. Sa badak. Badak ng Vietnamese, Vietcong. Takbo. Ahmad! Guys! Guys, badak ang badak ng Vietnam. Si Hai Philippines. Si Ai Việt Nam. Philippines, hello Philippines. Hello, hello Philippines. Mabuhay! Mabuhay. Oh, yun. Ato, Baka kusuwa. badak ng Vietnam. Nandun nag-imilita ng Vietnamese. Ginagawa mo. 59,000. 89,000 na yan. Ay, bali, yun ay badak yun na kulay orange. Nabal sa badak tao sa Philippines, dilaw. Okay. Suwaling ko. 200,000. May pinaka Ano malalaki? masakan sa mga... Pagilay ka kumakyan ng tuwan. Sir, how much? Magigreen na lang. Ha? Magigreen. Pumilo. Pomelo. Yeah, Pomelo. Pumilo. You know, one of the Philippines, this one. Soha. Soha. Soha, Philippines. Yeah. In Vietnam, Vietnam. Pumilo. Boy. Boy? Boy. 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 Mali, Pomelo. Boy. And Soha. Soha. Subay dyan. And this one. Meat. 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 Yeah. Meat in the Philippines. Meat in the Vietnam. In Philippines, Langka. Langka. Maranaw. Langka. Filipino language. Langka. And Maranao language. Badak. Magaling kang kupal ka. Suwaga. 200,000. Yeah. Oh, too much money, ha? Yaka sukat tanong pa na rin mga suki. Pag ako bada. Gago! Ano bang halaga Vietnam? Akat meat. This is soha. This one, badak. Meat. Made in Thailand. Ayan. Made in Vietnam. Oh. This is my sukli. Sukli. 20,000. And 2,000. 2,000. Yeah, 2,000. Yeah. 2,000. 20,000. Ano yan guys, ha? Sa sunod na yan, no? Tingnan nyo. Ito. Ito, ito one. Malam. Malam. Lam. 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 Ang tawag sa akin dyan, na Maranao, tawal. Lam. Bye-bye. Dito kayo bumili guys, kay mura lang.